Sumangaik tido talarai. Baribu kato, iyo baribu mato, baharok sungguah, panghulu lai ka jadi subuah. Baharok sungguah, panghulu lai ka jadi suluah. Bakeh panghulu bahamba adaik kami sadonyo. Bakeh panghulu kampuang batanyo babarito. Langkah panghulu ka manampuah jalan nan pasang. Kato panghulu tangih sakusuik ka nan bana. Alang panghulu luluah adaik binaso kampuang. Barikan bana panghulu ka nan bijaksano. Lewakan bana panghulu ka nan bijaksano. Dibarikan mudiak suah. Nan badendang di ansua juo. Di ansua juo ka uwai. Bamulo tangih ka taisa. Roman anak tabayang jiwo. Tabayang jiwo nak kanduang oi. Bunyi saluang lah baganto. Kala guru suah didendangan, oh, didendangan, oh, aciak oi. Di siko mandeh bati ibo. Bansaik ka malah dikadukan, oh, dikadukan nak kanduang oi. Oi, di ujan labek ka patang ko. Nan lah runtuah Gunuang Singgalang, nan ta- Ikolah kahandak nan ku buliah pintak balaku sampai. Alah. Kembali sambah. Adolah. Tanpa lewat tadi tarabu sambah murusako. Kato ciek bana sabuah, nama pangka ganti nama pokok. Iyolah. Kok pulo kato panyambuang lidah nama pangka, murusako, sampaian. Iyolah. Ujuang tangkak pangka tabuka namonyo basa sambah tapuhun, iyo tapuhun sambah jambu. Iyolah. Sungguah pun kan bapuhun sambah, lingkuang angku nenek mamak induk katik, ulama, pusako, jasa bando, ilmu satu, jasa bando angku. Iyolah. Kancaran yang kau dapek. Iyolah. Iyolah. Kandak di Allah minta pengakuan, sambah dikumbalian. Angku bajanji mintak kabau dulu. Iyo. Cukup banyak nan saba. Bana. Bak pusako mangatokan. Sampai Guru Gayuang. Kumbali sambah. Di awal tadi tarabih sambah di ambo, tabuang sambah pado Angku Urang Kayo. Tapi sungguah Angku Urang Kayo, Angku niniak mamak, imam katik, pusako jo urang sumando. Umumnyo sagalo kito nan duduak. Di Angku Urang Kayo, sabalun kato ambo jawab, sambah ambo kumbalian. Kato angku janji nan dipintak, rami pasa kambilahan, rami di anak balai akai. Ambo mananti panitahan Angku Urang Kayo, maelo kato jo mupakaik. Demo tantang tu, kandak bagian pintak balakuan, Angku Kayo kaluangan. Yo, yo. Yo. Sasambah nan dipunang, tapuang sambah ka Angku Imam. Badan saridi sambah Angku Imam. Iyo. Mangulurkan sambah dari silang bapangka karajo bapokok di bawah payuang Angku Datuak Cemaro Panjang. Tapuang sambah ka Angku Urang Kayo. Dek Angku Urang Kayo ko kato alun bajawab, ko sambah alun kumbalian. Cuma lah janji nan dimintak. Iko lah nan jalan baiyo kato nan malah. Antara imam katik jo ulama, mama pusako umum sagalo kito nan hadir. Sambah nan disambahan tu, Imam. Yo. Karano ari lah patang. Yo. Tantu nak mamanang tujuan mukasuik. Yo. Asa buliah kaduo golong. Sampai lingkungan. Alah. Tapuan-tapuan sambah Angku dakek ambo. Yo. Tapi sungguah dapek ambo Angku niniak, Angku imam katik, Angku ulama. Talingkuang pusako, jo cadiak pandai jo pamuda nan sabalah siko. Iyo. Sarancaknyo kato dijawab capek, sambah disabaleh lakeng ko. Iyo. Angku juo mangatokan kato surang di bulek, kato baduo di paduo, kato basamo tantu di payuan. Bana. Kami basamo talingkuang jo buah pasambahan Angku. Iyo. Sabalun kato dijawab, sambah dikumbalian, kandak diagiah, pintak dipalakuan, janji dimintak istirahat lu. Sampai ko, Imam. Lalu. Nah, di lampu ngambil, ngambil kini, tantu jalan bayu, kato bamula, apo namo nan tabaco tadi tu, ah. Iyo. Mananti ambo bari panitahan, Imam maelo jo mupakaik. Ka baitu. Iyo. Salah tu, Imam, kandak bagiah, pintak balaku, baluang tu, Imam. Kandak agiah magiah, pintak laku, balaku, istirahat sambah Angku. Musyawarah. Oh, tu muncak. Lai. Itu muncak nan dibawa dengan rapek lah, dengan urang sumando, sapo jadi pandai pun selalu menunjuk. Kalau bina basa, jan babuo punggiang, itu muncak. Sambah. Salah. Ah, disambah, tina tanalah tabik, sambah di silang pangka, kalau tak nak junjuang. Tina ni bina basa, jan babuo pun sambah ka Angku Urang Kayo. Iyo. Dek Angku Urang Kayo tadi di, balun sambahkan kato jawab sambah kumbalian. Iyo. Akhirnyo lah dapek kecek bana sabuah Angku nyo Mak Bupati, umumnyo pamuncak, laku yang komando. Iyo. Akhirnyo nan ka manjawab kato mangadian sambah nan pangka. Iyo. Ako lah dapek kecek bana sabuah, Bupati alim ulama. Iyo. Kami mamulai di sinan ko manamai muncak, laku yang komando. Sampai cara singkek muncak. Sampai Angku Katik. Alah. Tak sabanta nan maelo katonyo pakai manunggu Angku Datuak batitah. Sakian. Sampai di muncak. Alah. Kumbali sambah. Insya Allah. Jadilah tempo dawa tadi, kan lah tabik sambah di ambo, tapi lah subuah ambo mangkatik alim ulama. Iyo. Angin nan basa, ujan babu, sambah dapek di muncak. Iyo. Tunggu ati muncak nan diimbau, ati nan sapek lah pamuncak, pusako urang sumando. Iyo. Umumnyo sagalo kito balai urang kuah. Iyo. Ati nan itu dek tadi tu, sabalun kato bajawab sambah kumbalian. Ambo mananti panitahan ka muncak, maelo kato jo pakai, bana, bana. Ndak tantang tu, itu, itu muncak. Insyaallah, kandak buliah kita bapaluang. Buliah pintak balaku, kito badoa sambah Angku. Sampai pusako. Nah, jadi pusako. Namo tu, ko urang Pangkalak Jago Lalok. Iko datang, kilo kaduo ke. Nah, ado kiro nak iko sabalun ambo mantangkan. Titah ka dek Imam Pusako. Imam Pusako kini ko nak jalan bayo kato lah. Nan kato Imam Katik jawab, yang di sambah di kamudian. Ah, ndak ni caya lah, no, sikit, ni, sikit, nak kata. Kito batua, Imam Pusako. Salah. Sampai awak tadi itu lah mau nan kato mau nan sambah ko kati dek ambo, sungguah pun ambo sarapek sagalon tasabuik tadi. Yo. Di ambo sabalun kato dijawab, isi sambah dikambalikan, janji dimintak baelok, sambah yang bapakai. Yo. Baa kini nyo lai lah jalan baiyo, kato molah sagalon tasabuik tadi, kato bajawab isi sambah bakambalikan ka Angku Katik. Yo. Nah, isi sambah di Angku Katik tadi tu, karano watang di sambah di silang sumangka ka jono pokok di hadapan sarai isi balerong. Yo. Kato nan diantak batapian kato, tapuhun sambah nyo bado, Angku Banaro. Sungguah di Angku di Banaro, lingkuang kapado Angku Niniak Mamak, Imam Katik, Alim Ulama, Mamak Pusako, Jaguang Sumando, Ipa Muncak. Baa di Angku Banaro tadi itu, lah jalan baiyo kato maulah kapado Katik, Imam Nagari. Baa di Imam Nagari kini ko jalan baiyo kato maulah sagalon nan tasabuik tadi. Arti bana nan sambah mamak tadi dijawab, kato dijawab, sambah dikambalikan. Salah satu Imam Katik kami, jo Alim Ulama, kau mulangkan salah satunyo kato ciek bana suah. Sampai. Sampai, Tuan. Alah. Kumbali sambah. Insya Allah. Itulah, Tuan, tadi sabalun kato bajawab sambah kumbalian. Iyo. Artinyo, rakek kato ciek bana sabuah, artinyo, pamuncak, upunyo, sabalun kato urang sumando. Iyo. Upunyo isi sabuah lah. Iyo. Di pamuncak tadi, sabalun kato bajawab sambah kumbalian banyak urang janjikan. Iyo. Cuma kini rakek kato ciek. Kato bajawab undiang kumbalian kapado ambo. Iyo. Namonyo diisi sambah. Iyo. Kini kato nan pangka dijawab sambah dikumbalian. Iyo. Ajo mamulangkan si mak ulama. Iyo. Indak tantang tu, Tuan. Oh, ko nan tanda bakuah. Manuruik pasan biaso. Siang babilai ko, Tuan. Insya Allah, kalau ini, insya Allah. Betul sambah. Jadi. Lai, badoalah. Kok tinggi batang lambek jatuah, bajalan lambek tibo. Lah kalau lai sambah musako, lah mancari kato ciek bana nan sabuah. Iyolah. Baa kini lai lah dapek kato ciek bana sabuah, kato bajawab sambah kumbali. Baa nak mangatokan tu, artinyo, lah tantak jalan ka dapa, lah tantak ingkan ka lampangan. Iyolah. Di bawah lah dipasang luka, di ateh baru takirak. Iyolah. Dak kama ka batinggal lai. Iyolah. Tapi nah, untuak maliek sambah tu tadi, tabalak di pado ambo. Iyolah. Sambah musako mangatokan lah. Rami lalu balai, balai lakek. Rami basadang subuah-subuah. Lah panek ambo, ambo juo nan tasuruah. Iyolah. Siang malam barabah, malam tabang barabah nan mandi. Allah, kato Allah. Iyolah. Pulang salam, pulang sambah, salam pulang sambah kumbali. Atau baliak sambah sako-sako. Padolah. Mano sambah nan disambahan ka kato nan tasampai. Karano, ya, sambah sako, nan tasampai. Iyolah. Ado nan takana ari nan bapatang, patang ari malam. Ado nan takana ari ati nan tabuik baturun. Iyolah. Nak mangadu kato nan bana, nak manyapo jalan nan luruih. Iyolah. Iyolah. Dapek kato ciek bana sabuah pucuk tadi. Kan bulek lah bisa digolongkan. Bulek aia ka pambuluah, bulek lah kato ka pambuluah. Iyolah. Lalu ka batampuang. Iyolah. Tantang tu bakanaan janjang batua lalu, tantang jalan batua lalu. Siapa yang kurang kaya? Alah. Kumbali sambah. Betul. Di awal tadi tarabi sambah, di ambo tapuhun sambah, baru ang kurang kayo. Betul. Di ang kurang kayo sabalun kato ambo jawab, sambah bakumbalian janji nan dipinta. Betul. Ambo mananti jo panitah nan kurang kayo maelo kato jo pakai. Bana. Cuma dari kini dan kurang kayo alah bajalan baiyo kato mula, ateh namo angku niniak mamak Imam Katik. Alim jo ulama mamak pusako pamuncak kali. Bana kini lah dapek kato nan sakiek, bana nan sabuah. Kato ang ko ka bulek aia ka pambuluah, lah tunggang aia ka muaro, lah bulek kato jo mupakaik. Kato dijawab, sambah dikumbalian pado ambo. Sabagai jawaban dek angku mangkayo, angku niniak mamak sagalo nan duduak. Bunyo kandak ambo, sipaik namo pintak. Kandak lai buliah, pintak lai balaku. Kandak lai angku mangkayo, ateh kandak lah buliah, pintak lah balaku, kato lah buliah baco, yang sambah lah buliah ditunan. Bana. Lah sanang dalam ati, lah sajuak dalam kiro-kiro. Iyo. Angku nan kayo yo nan maimbau. Tapi sungguah angku nan kayo sarapek, sarawak angku niniak mamak Imam Katik, pusako nan sumando. Pamuncak pun sakali sarato jo nan tuo, alim jo ulama. Iyolah. Lingkuang di bawah lingkuang sambah, sambah ambo. Yo. Tapuun sambah ka Angku urang kayo. Alah, ini sambah nan sambahan, basusuan yo bapatah di Angku urang kayo. Yo. Bajalan indak sarang salangkah, bakato indak sarang sakali. Yo. Cumalah, ado kato pakabuik, yang nak tadi sambah di tangahan. Yo. Alah, sambah di tangahan, bakato urang ko, bakato urang ko, ditiok nak baali, dibilang baso. Yo. Tando aso, tando biaso, biaso kato di banahan, sambah biaso di Yo. Talabiah sambah di ambo, tiok tapuun sambah ka urang kayo. Alah, sambah nan disipahan, sambah sampai. Bamangaji daripado ali, babilang daripado aso. Yo. Tando aso, tando biaso, sambah. Yo. Kasian pado nan lalok, kacimpuang pado nan mandi, indak tabilang jo tahatok, lah di lingkuang sambah samo sakali. Yo. Sambah jo simpuah manjalani, salam jo doa pamulie, pamulie angku niniak mamak, imam khatib, mamak pusako, pamuncak, alim jo ulama, umumnyo sagalo niniak mamak nan dibuek pun tadi. Yo. Alah ibaraik nan tuo papatah di dalam adaik, tuo balun mudo talampau, bapinang pabarisan, baa di caro Malayu. Yo. Balatak cando palano, parangso, yo tuo kalurah, kok tagak ambo batanyo. Kok duduak maanta sambah. Yo. Pun sambah pado Angku urang kayo. Anu yang dilau dari ulu, bawo kapado ringan-ringan, maimbau ambo lalu, mangko angku mangkekkan. Yo. Abdul Rasyid di tanah Makkah, balari ka tanah Ruhun, naiak ka anjuang tulih perak. Langkau jo gandang pararaan, manuju Lawi Marulah. Yo. Tagamang putih dalam petak, heranlah ka sakutiko, bana tarapek di ilaan. Yo. Iko tasabuik ambo di nan salah, alang ka malu badan diri, tasabuik ambo di nan bana, sanang ati niniak mamak. Umumnyo sagalo kito nan duduak nan hadir pun sakali. Yo. Bagini ko, kok tinggi buah lambek jatuah, jauah di jalan lah tibo. Yo. Cuma lah kini buah tinggi alah jatuah, jauah di jalan lah tibo, nan ampia pulo lah datang. Yo. Dek mamak tadi ko di rumah juo selo nan rapek di langkahan kaki. Lenggangan tangan langkah nan tidak tabilangan, lenggang nan tidak tanisapan. Lah jauah dusun ditinggaan, lah ampia rantau ka turuik, ampia basarang dakek, dakek tibo cando di alaman. Dek kami ateh namo silang nan pangka, karajo nan pokok. Kok jauah nampak mamak lah disonsong, ampia lah dijabek tangan. Lah disonsong. Lah disonsong. Cuma lah kini dek mamak, kok tagak tagun di alaman, mangaliangkan aia di kaki, manyurunkan paluah di dado. Cuma lah kini aia di kaki alah kariang, paluah di dado alah suruik. Cuma saba, urang ka diawai tadi, kok diawai disonsong tadi, lah dibawo, lah disonsong, lah dibawo naiak ka ateh rumah ka pasinggahan. Sinan lah badoang, kok kato lah sakiak bana, lah minun jo makan alah pulo. Cuma lah dulu sakajok ko sasudah minun jo makan. Lah rapek kato ciek bana sabuah, antaro pusako nan baampek, mo lah basugiro mambawo ka balerong, kadudukan ka tampaik masiang-masiang. Kato angku basungguahnyo, kok papatah di dalam adaik, kok indak, patah-patah di nan mudo. Urang garis mangarek kuku, madap ka lubang tangah. Alek ari pangka lah tahu, badarak bunyi nyam, bapicik bunyi jutu. Mamak lah tibo di ateh rumah balerong nan gadang nangko. Basorang di siko, di siko adaik balelo bakaadaan. Basorang ko tabantang lapiak nan biaso, lingkuang tapi nan mangalo, di lingkuang tapi nan sabalik. Di ateh tagantuang tirai langik-langik, sinan adaik badiri manuruik adaik kito dirian namonyo kini. Basorang ko dek sanak kamanakan dek Datuak Sinaro Panjang. Basanak kamanakan banyak. Basorang ko, adolah, basorang ko diimbau capek pai, disuruah capek datang. Buyuang nan banamo si Malin Pingsan disuruah manyapuik pia ka gagangnyo, mangukuik pinang ka tampoknyo. Cuma lah lai jukung dibawo pulang, tibo di rumah disusun diatakan ka dalam carano. Kok siriah nan balingka arai, arai balingka loyang, kok nan bakadah jo pinggan baso, balampau jo sok siriah dinamoan. Basorang ko juruik nan biaso, carano di tangah dikatapikkan, di tapi dilatakkan. Ka hadapan angku niniak mamak imam khatib, umumnyo sagalo isi balerong nangko. Basorang ko manuruik kok papatah di angku Datuak Urang Kayo bana. Basorang ko ramo-ramo tabang malayang, malayang ka tangah, banyaknyo 44. Kok indak carano bukan kapalang, talataknyo di tangah-tangah, di lingkuang urang nan rapek. Basorang ko kok saniaik dipandang lahia, sikaik dipandang batin. Di lahia carano nan talatak, di batin e bisi siriah salangkok banyaknyo dalam. Malam pamintaan kateh namo silang bapangka karajo nan pokok. Carano nan basawok di cingkokan. Pasuo sia dalam sia pinang gambia salangkok banyaknyo. Sia dicabiak pinang e dimakan, dimakan samasa e. Basorang ko. Kandak di kami buliah naiak pintak balaku sampai Angku Urang Kayo. Ulah pado siriah. Dikaji awal tantu sasuai dapek akie. Yo. Ateh namo malang nan batulak, mujua nan barayia, Angku Datuak Sinaro Panjang, nan banamo si Buyuang Mamak, dek kami si Buyuang Ketek. Yo. Botol, kalau sudah itu, tu lah si ini, cato nasi, banana sebuah. Pusako nan barampek sarato iyo nan tuo. Dapek kato ciek bana sabuah, botol ko ka dicari ka ganti, ka mambawo adaik Datuak Sinaro Panjang, dapek kato ciek bana sabuah, mudah dapek namo, nan banamo Simun. Yo. Ai, kalau andai kami, ateh namo pusako nan barampek sarato iyo nan tuo, mambana tujuan masuik, nan bakato urang pado mamak sagalo nan abih. Batuang karano kito lah diresmian namo, batuang ko nan banamo Simun. Batuang kok pakaian nan ka dilakekan, kok baju nan ka disaluangan, kok saluak nan ka ditonggokan, sorak sarantau ka diapeh. Ai, iko lah dek kami ateh namo pusako nan barampek, sarato iyo nan tuo, kahandak kami tu buliah pintak balaku Angku Urang Kayo. Mula pado itu, kalau kito batorang ko mamangkek Datuak Sinaro Panjang manuruik adaik di namuan. Adaik di isi limbago nan tuang, batorang ko di adaik kami, ateh namo nan pangka, ateh namo pusako nan barampek, adaik di isi panuah di tunggangan Nabi. Kahandak kami tu buliah pintak balaku Angku Urang Kayo. Sampai. Adalah potong di situ. Sudah, Mako. Alah. Kembali tambah. Jadi. Jadi, lah, pusako, kok kato nan bangkik, jalan nan bagugur. Iyolah. Jadi, itu diangkek partamo, kandak lah sabuah putar, lah sabuah palakuan. Iyolah. Baiklah. Kalau kato nan tadi. Iyolah. Karano kandak lah. Artinyo, tarabi sambah nan pusako. Iyolah. Bana sabuah silang bapangka, karajo nan bapokok. Iyolah. Tujuan katakan mambasah sambah tapun, dia tapun dia sambah nan jatuah. Iyolah. Angku pun kami sambah, palingkuang angku niniak mamak, imam katik, urang ulama, urang tuo, pada pandai, umur saisi pada urang angku. Iyolah. Kalau bangsa undang-undang masa kamu, ya, mengatakan, karena orang kok mengaji dari tadani, membilang dari tadani. Iyolah. Tetap dia terkenal sudah pengkawatan dari bapak. Itulah kalimat pertama tadi. Itulah dia nama sekolah. Ka usaho dengan datang, datang kito urang basamo. Iyolah. Baru baru sako. Tapi nah, kau lah dibawa duduak ka balai urang. Tapi nah, di dalam lorong, ya, aku. Ya, aku. Ado urang takana di ati, tapi di pikiran. Beko lah, pulang tibo, makan tu lah, makan. Iyolah. Ini memang cukup, kan? Mana? Kita sabilang angku tadi. Karena lah babari nan babaik, nan balaku, nan batatang. Jadi, nan partamo tantang nan disuruah. Ibaratnyo kito tu di angku lah. Mangikuti singga gadang, manunggu singga lapau, nan dipandang dari dalam. Di rumah disusun di carano. Ya, carano nan di tangah, di tepi nan di tukang, tempat urang tuo nan mamak, imam katik, imam mamak, imam sadonyo kito yang ado dalam keluarga. Tapi, nah, itu yang aku tadi. Malang-malang tabang malayang, malayang ka tangah sawah. Lalu malayang, malayang ka tangah. Alah, alang, di mana? Carano alang ka padang, kita di tangah-tangah, di lingkuang dek kito nan basamo. Jadi, dari angku tadi. Ini sudah carano. Tadi, mau kita, kita itu dulu buat foto kasar. Barimbun duo kali tu. Yolah. Yolah. Kan semua usaha lagi tu. Maka ke mana tahan ajaran? Ya, terus. Kami tempat nama kuku batu, gagal rasa-rasa. Itu yang salah rasa. Daun diambil ka tanaman, daun diambil ka turunan, bunga diambil ka tanaman. Dia malah batambah lembut dia kata. Ya, pada contohnya. Ini era manis, sekedar kedua kali tabiat dan ada jambang-jambang. Pertengahan rabiah, tigo urang pandai maambiak jatuah saturo kali waktu. Lah satahun tupai dek mamanjek indak basuo jo buahnyo. Bantuak mano sari bapegang. Ya, pada gambia. Berarti buatan putih sari lamak kampuangnyo. Indak urang tahu kan. Kato makan sari murah mancayo sampai ka muko. Iyolah. Ya, boleh sadar. Sadar tu kira banyak malam, potensi yang sama lagi dulu, yang berangkat. Mandi bakisah ka Tukang Tunjuak, mancapai sampai ka tanah-tanah. Dirasa Indak, taruih harga, kadang kata dirinya sapaling sapuluah anak. Ya, pada tambah tuan. Sebab anu, sama jago diracik nak urang Sungai Bentan. Saya lo pandai jamuan, kami jamuan. Walaupun di dunia malam babatang, masih ada tanah panas, masih ada ambus tanah malam. Tapi ada semua kata pinang dulu lawak kok dengan tangan. Bukan sawah di balai, bukan sawah di taruku. Kok banyak aku nak tidur di balai, sakiro iko dalam cara. Jadi, kalau ndak silang bapangka, kali nak buka, sako yang baru. Karena berdoa, buka, buka, Dia minta diganti, pinang minta diganti, karena itu lalu makan dibasahkan. Nah, pada sini, petugas sakali dua puluh, dua puluh, akan bertemu sakali bertemu dua puluh, dua puluh. Sakali buka kakau dua puluh, dua puluh sampai. Dalam pasti itu waktu tadi tu. Tapi nak kok bawa baki yang mulai masudai. Karena di awal dulu, kok malang dapat bergerak, dia dapat raya, karena dia contoh dengan malang. Bapulang juo ketek, ketek sabarang, ketek sabarang panjang malam. Iyolah. Nah, pada waktu itu, silakan ka pusako sarato nan tuo jo cadiak pandai. Cari kato ciek, bagas sabuah, picak sakatiak, bulek nan sadodo. Bulek lah bisa digalang, picak lah bisa digalang, digalangkan bulek aia ka pangguang, bulek kato di bapakai. Mako sapakaik pusako nan barapek sarato nan tuo cadiak pandai. Mako lapuak-lapuak dikajangi, usah-usah babalu. Kapatah tubuah urang babantu. Katonyo, sabalun baiak dari kalaman, kaduo ka tanah tasarah. Kena dicari pangganti dapek di kayu, di banamo Abang Tony. Baliak dari tigo pusako nan barampek, itu Abang Tony. Pusako lah di kota Rindu, dulu manis sako minta diponokan. Kini. Tapi badan pusako tadi, kok baju nan minta di sano, saluak minta di tanah, biru minta di situ, surat sarantau minta di tanah, minta. Indak rami. Baa tantang itu, Angku? Jambo duduak di ati bana tu. Baa kato urang ko, anak gadih duduak di sawah laweh, lalu ka bawah ka pangguang. Di ambo dia takauik tambah kuabi, urang suko karano kalukuang, sangsi malarang. Baa ambo kini? Kata nah, undang-undang urang tuo mangatokan, itu Kok dah manjawab kato dengan gaya maelo dengan santai. Dicari kato nan ciek bana nan sabuah, untuak samparan tagak sabamatang. Jadi, nak kok ketek dia tahu, gadang dia pandai. Iyolah. Tuo lai tampek dia batanyo. Sabalun kandak dia, dia pingkak kalakuan tu. Mako di ambo, tapi lah, tagapang dulu ka jatuah, sampai tanah nan tanah. Lalu di ambo, nak kato anak ketek dulu, kalau gadang lah. Undang-undang, pusako dibaratokan, ambiasi di tanah Makkah, balayia ka tanah Rum. Nah, iyo kan, bali perak ka pasaran Padang nan bacabuk, mako bajalan pararang manuju Rawik Abaruah, masuak Kualo Ilir manuju Datuak Tengah Banda. Tarabang putiah dalam petak, ilang lakah ka babuka, kaciak mudo mata, aka sungkek ka dapek dalam. Darah alun cukuik pinggang, umua alun satahun bajang. Tatapi dengan salah, tabilang dengan tigo. Artinyo, tatapi dengan salah, sanang hati, alangkah malu bala diri, tatapi dengan bana, sanang hati niniak mamak, sarato alek nan jadi ado nangko. Dari pusako tadi tu, urang ari bijaksano, pandai magiah mamakkan. Tahu digabak nan ka ujan kan iduik, tahu dicawang nan ka pandai. Tapi nan dari pusako tadi. Untuak lai tantak, ndak tantak ka badan diri surang, lai tantuang nan basamo. Mako di ambo dan Tuhan tu dicari kato nan mapakai tu nah. Salalu aku niniak mamak, imam khatib, alim ulama, urang tuo cadiak pandai. Umai sesi balerong nan ado di pakai waktu ni. Katika undang-undang aku mangatokan, mako Anak urang di balai adat, mak, pai ka makan ka manyapuah, ambo cari kato mamakai, mak, mamusako nanti di panitahan. Itulah artinyo, sabalun kandak jadi pinta balaku, aku janji pinta labiah dulu, nanti mamusako nan sampai. Sampai, Angku Gayo. Ahli ulama, paisi sambah, saluruhnyo saisi balerong, nan indak kami sabuikkan namo satu pasatu pangisi sambah. Angku, satu angku kambali sambah, angku. Insya Allah. Tapi sambah di angku tadi, kato ciek bana sabuah, antai namuah angku urang kayo, sarato jajaran niniak mamak di sinan. Iyo. Angin nambah, Tapi dia sambah di angku, angku basa, tapun, tapun sambah angku dakek ambo. Iyo lah. Tapi sungguah pun ambo, angku Imam Khatib, alim ulama, oh, cadiak pandai, jo pemuda sakalipun. Iyo lah. Tadi di ambo sabalun kembalian kapado angku janji minta istirahat. Iyo lah. Jadi bapasan tadi. Iyo. Karano lah tibo partian mampamuji, mampamujikan angku niniak mamak, imam khatib, alim ulama, guru-guru katiknyo. Iyo lah. Karano lah tadi sambah di mamak sako dalam kayu angku Datuak Baganti. Iyo. Angku Datuak Sinaro Panjang, maaf. Iyo. Angku Datuak Sinaro Panjang. Angku basa ujan tapun, tapun sambah kapado angku urang kayo bandaro. Iyo. Tapi sungguah pun angku urang kayo bandaro. Angku niniak mamak, angku niniak mamak, imam khatib, alim ulama, pusako, cadiak pandai jo pemuda jo pemuncak sakalipun. Iyo lah. Dek angku tadi, kok Minangkabau bapaga adat babeda syarak, angku urang angku jo mangatokan, Bana. Di muncak mati tarambau, ka barak mambao ladiang, luko lah pao. Adat jo syarak di Minangkabau ibaraik awi jo tabiang, sanda basanda kaduonyo. Iyo. Baa di angku sabagai niniak mamak tadi. Urang angku jo mangatokan, kok adat basandi syarak, syarak basandi kitabullah. Bana. Mangko di angku tadi, di dalam tali, di ateh tungku tigo sajalang, di dalam tali tigo sapilek. Baa di angku tadi bakato baiyo, bajalan bamolah. Iyo. Taradok imam khatib, alim ulama. Iyo. Pemuda jo cadiak pandai. Iyo. Sambah angku dakek ambo. Kok kami sabagai imam khatib tagak di laman adaik angku. Iyo. Di janjang syarak, tapun sambah. Kami paiyoan kapado alim ulama, kok syarak dipaciak dek imam khatib, kitabullah dipaciak. Iyo. Kemudian ini undang tu tadi. Undang tu juo mangatokan, badia sadantan. Iyo. Badia sadantan 200, ditembak rajo nan baduo. Mambebek kambiang lari ka hutan, babisiak si budak dalam talua baciok ayam. Iyo. Babisiak si budak dalam rahim baciok ayam dalam talua. Mako tadi inilah basa ampek balai tu. Iyo. Tuan Kadi di Padang Gantiang, Andai Mau di Suroso, Mahkudun di Sumatera, Tuan Gadang di Batipuah. Mako tajadilah ampek jinih. Iyo. Mako di itu dalam buah pasambahan tu tadi, balingkuang jo urang ampek jinih. Iyo. Mari kami lah, kami babaa alam. Sagalo nan talingkuang jo buah pasambahan tadi. Yang corong panitia tu lah, docek tu, Bang. Iyo. Isi pasambahan. Pakai panitia tu. Iyo. Aratinyo, karano lah tibo pasambahan mamak pusako, di bawah payuang angku Datuak Sinaro Panjang. Iyo. Kapado angku urang kayo bandaro, umum sakik. Saisi balewong di lingkuang pasambahan. Iyo. Kapado angku urang kayo bandaro, undang angku jo mangatokan. Kayo gadang, kayo anak, kalau babungo kaciak, kato gadang, kato malimpah, dek angku urang kayo bandaro. Iyo. Malimpah kato kapado angku niniak mamak, imam khatib, alim ulama, umumnyo saisi balewong. Iyo. Datuak Buntu. Itulah nan bakato baiyo bajalan kaulah kapado kami saisi balewong. Iyo. Baa di kami isi kini ko. Iyo. Ateh namo isi pasambahan angku tadi. Iyo. Mamulang kami kapado angku niniak mamak, kok nan nama di sinan, kok titah samo kito tarimo, Ngku. Iyo lah. Kok kato dijawab, sambah dikambalian. Patang manjawab kato, mangulun sambah, Ngku. Iyo. Pulang kami kapado angku niniak mamak, kok nan nama di sinan. Sampai, Ngku? Sampai, Ngku. Lah. Hadir, Ngku. Tempo di awak tadi, di ateh angin nan basa, sambah nan dipunan, tapun sambah ka Angku Imam. Dek Angku Imam tantu janji nan dimintak mancari kato ciek bana nan sabuah. Baa kini lah dapek kato ciek bana nan sabuah ateh namo Imam Khatib Wali Ulama. Nan partamo ko Ngku, nan dibaco tadi tu. Kok limpahlah di ateh namo Angku urang kayo. Kok limpah samo ditarimo, titah dijawek, tapi sudah ditarimo dek Angku niniak mamak, satarimo jo Angku Imam Khatib Wali Ulama. Sakian, Bu. Baik, Bu. Pasan adaik rami di anak sambilan, Angku basa mambawa buah pasambahan nan pakai, mambawa hukuman kini pancang. Baru tu ado lah mupakaik takana dek Angku Basa. Bak papatah nan tuo mangatokan, kalau lauik babungo pasia, kalau ka darek babungo ampiang. Kok ka rimbo babungo kayu. Kok kayu gadang, kayu anak, kato gadang, kato malimpah. Di Angku Basa tadi dilimpahlah kato kapado Angku Niniak Mamak, alim ulama, imam katik, pusako, guru sumando, sarato pemuda, wali korong, umumnyo sagalo kito saisi balerong ko kini. Baru pulo dek kito nan duduak saisi balerong. Kok duduak nan samparan, tagak nan samatang. Iyolah. Ketek di bawah bayo, gadang dilawan limo pakai, nan tuo sampai batanyo. Iyolah. Dapeklah kato ciek bana sabuah tantang titah limpahan Angku Basa tadi. Iyolah. Kok limpahannyo ditarimo, sungguah pun kito nan duduak di rumah manarimo, iyolah, tarimo jo Angku Basa. Iyolah. Mano punyo titah nan dijawek. Artinyo, kok kato dijawek sambah dikumbalian ka pangka. Iyolah. Tantang ka manjawab kato kumbalian sambah ka pangka. Kato ciek bana sabuah dalam saisi balerong, sawalak balerong. Iyolah. Baru pun di ambo, artinyo tantang ka manjawab kato kumbalian sambah nan pangka tadi. Iyolah. Kok mulo dalam ati setia manjalanan, agak-agak raso ka iyo. Tagamang nan ka jatuah, cameh nan ka anyuik. Iyolah. Kapa duduak tatumbuak, kok tasawuah. Aka tatumbuak, kok tapikia. Iyolah. Dek tapikia palito ati, dek nanang saribu aka. Dalam saba bana mandatang. Iyolah. Tantangan gayuang nan ka disambuik sambah, kato nan ka dijawab sambah kumbalian. Iyolah. Baru ko buah pasambahan nan ku, silang pangka tadi, tadi nan ku, ado urang sako. Iyolah. Kok didanga bunyi jo barito. Artinyo lah elok basusunan nan bak siriah, tarancak buek tu nan bak pinang. Iyolah. Badan buah kan mangumbalian ko, mak sako. Iyolah. Artinyo kok basuan panjang jo singkek. Artinyo kok batamu labiah jo kurang. Iyolah. Artinyo man, isi buah pasambahan nan ku basa tadi indak tajawab sabanyak nan dikaban. Iyolah. Indak takumbalian buah pasambahan nan dikaban. Artinyo bana, artinyo kok buah pasambahan nan ku ambiak mak pusako tadi sasayuik mato nan mamandang, sarasa talingo nan mandanga. Iyolah. Ciek jo duo sampai sanisab bunyi. Di ambo nan ka mangumbalian nanti, artinyo kok kato nan ampek, tasawen duo-duo, taciek-ciek nan salah. Iyolah. Tak sipaik ka duo, sampai duo siko. Sampai ko, Datuak. Alah, saruan alah. Kumbali sambah. Mantap. Jadilah tadi awak tadi talabiah sambah di ambo, tapuhun sambah pado Angku Urang Kayo. Yo. Di Angku Urang Kayo sabalun kato bajawab, sambah bakumbalian, janji nak dipinta. Bana. Cuma di ambo di Angku janji lah diagiah. Kandak lai diagiah, pintak lai lah bakuan. Iyo. Inyo maelo katonyo pakai, ambo mananti jo kapintaannyo. Bana. Cuma kini ko dalam janji ko tarang ko ado Angku Urang Kayo banaro. Iyo. Alah bajalan baiyo bakato molah jo Angku niniak mamak imam katik, umumnyo sagalo isi balerong. Bana. Ruponyo lah dapek kato ciek bana sabuah, dek baturang basasuah jo papatah Angku Urang Kayo. Iyo. Baturang ko, kok ka lauik babungo karang, ka darek babungo kayu. Iyo. Ka bumi babungo ampiang. Bana. Baturang ko kato gadang, kato malimpah, dilimpahkanlah di Angku Urang Kayo ka sambah ambo kapado Angku niniak mamak imam katik sagalo nan duo. Iyo. Di Angku imam katik baturang ko nan limpahan lai bajawek, titah lai batarimo. Iyo. Cuma lah kini dek inyo lah dapek kato ciek bana sabuah. Bana. Kato dijawab sambah dikumbalian kapado ambo. Bana. Inyo lah dapek kato ciek bana sabuah, Angku niniak mamak imam katik, ruponyo Angku Datuak namonyo. Iyo. Jadi, jawaban Angku Datuak sabalun kato bajawab sambah bakumbalian. Bana. Cuma pado Angku Datuak ko sitia manjalanai, kok guguah dalam ati. Yo. Salamanyo tantang ka jatuah, cameh tantang ka anyuik, aroknyo tantang kapalo gapo. Yo. Cuma ruponyo ko talingo diambiak pandanga, mato diambiak paliek. Yo. Tadanga dek Angku Datuak buah pasambahan ambo. Bana. Iyo panjang bunyi, banyak ribuan, indak sampai di ateh tahu, sabasa talingo mandanga, sasayuik mato mandang, sabasa talingo. Yo. Bana Angku Datuak manyauik ko saranjang. Yo. Urang ko kok diadi bamisa kato nan badali. Bana. Dimisakan ibarat urang maniti batang, tatangkik batang, talalai ujuang, tatampuah rantiang jo dahan. Tansap daun jo buah, batu nan kato sarancaknyo. Bana. Baliak angkong ka Datuak Mayang, nan kato suo. Yo. Urang kokok nan panjang antah ka bapendekan, nan banyak antah basangenekan. Yo. Urang kok kato nan duo beko antah ka baciek-an, ciek antah dengan salah lo sawi den ko Datuak. Bana. Di ambo ko Datuak asa lai kandak ka diagiah pintak ka palakuan. Insyaallah, tahu ko Datuak, alhamdulillah, tahu den. Sampai den ko. Lah. Kumbali sambah ko. Padolah. Barupo di ambo tadi, kok nan musuah nan mangamang nan di ambo. Iyolah. Tantang buah pasambahan yang Mak Sako tadi. Iyolah. Ati kok baukua barantang tali, kok baukua, bauji sangu merah. Iyolah. Barupo di Mak Sako lai balawik laweh baalam leba. Iyolah. Artinyo, panjang singkek indak dikaji, kurang jo labiah indak dietong. Iyolah. Cuma lahia di lahia sasamo kito barimau, di batinnyo kito pulang ka Allah yang Maha Kuaso. Iyolah. Indak lima, sanang ati sajuak kikiro. Iyolah. Ah, kumbali jo sambah. Padolah. Betul, ya. Terus jangan terpikir. Kira-kira kan. Jadi betul ni tu. Kumbali sambah. Padolah. Kok tempo di awal tadi, sabalun Datuak ditabang, gari dipaek, Iyolah. tarai dipintak. Iyolah. Barupo ni dalam janji lah dicaliak, kok sarano nan basok lah dicaliak, isi nan mungkin dipatuah. Iyolah. Baruponyo kini dicaliak lah tampak, diimbau lah babunyi. Iyolah. Nah, cuma lah kini lai tantu muluik nan biaso, kok sarano basaok batumpuan siriah jadi masakan. Iyolah. Barupo kini tantang pihak palu siriah, Bang Ketua. Iyolah. Tapi ko manuruik pasal ko, ko pasah Imam Sapo yang mangatokan. Alun bakilek lah bakalam bulan sangkok 30. Iyolah. Alah diliek, raso lah dimakan. Iyo. Raso nan lah tibo di dalam tubuah. Iyo. Jadi, umpamo e, rupinyo kok siriah ko tamasak duo tabagi. Iyo. Partamo masak dimakan, kaduo masak nan pakai. Iyo. Kok nan mamakan, batua kito palegan carano. Nan rupo siriah, mamak sako lah masak nan pakai. Iyo. Ulak daripado itu, mamak sako. Iyolah. Artinyo, dek ambo, dek kok. Pokok kapalo baso, nan siriah pambukak undiang. Iyolah. Tantu tujuan mukasuik di Mamak Sako tadi, artinyo nan dianta sampai kapado sagalo panduduak Angku Basa pun nan tambah. Iyolah. Malah rupo dikaji kok bawa bakia bamulai masudah dikaji awa saketek. Malah rupo, artinyo dikana maso nan saituak, ka musim barapo taun nan lampau. Iyolah. Malang batulak mujua barayah di ateh namo kaum suku Jergo dalam payuang Datuak Sinaro Panjang. Iyolah. Malang batulak mujua barayah singkek pamitan, panjang palangkahan ateh namo Buyuang Ketek nan bagala Datuak Sinaro Panjang. Iyolah. Lah bapulang ka Rahmatullah. Baru pulo dalam itu, kok mayik nan ka ditanam, iyo, atau kok mayik nan ka dikabumian, iyo, itu dicari kato ciek bana sabuah pangganti Buyuang Ketek untuak mambawo gala Datuak Sinaro Panjang. Iyolah. Baru pulo dapek kato ciek bana nan sabuah di maso itu, yaitu nan di ateh dalam payuang suku, dalam kaum suku Caniago. Iyolah. Atau nan banamo Arman Tumni. Iyo. Ikolah nan ka didoan salangkah tinggian sarantiang mambawo adaik pusako dalam kaum suku Jergo nan bagala Datuak Sinaro Panjang. Iyolah. Baru pun kini, manuruik pasan nan biaso, kok ramo-ramo sikumbang jati, katik indah tulang bakudo. Iyolah. Kok patah tumbuah hilang baganti, pusako lamo baitu juo. Iyo. Biriak-biriak tabang samak, dari samak ka lahaman, patah sayok tabang baranti. Iyo. Lalu marau ka dalam banto. Bana. Dari mamak ka kamanakan, dari niniak ka mamak, dari mamak ka kamanakan. Patah tumbuah hilang mangati, pusako dibawo dek nan mudo. Iyo. Baa dicari kato ciek bana nan sabuah. Artinya dalam mancari ka pangganti Angku Datuak Sinaro Panjang. Iyolah. Dapeklah kato ciek bana nan sabuah, tantu nan banamo Arman Tony. Ikolah pangganti, artinya ka mambawo adaik pusako nan dulu salangkah tinggi santiang. Iyo. Baruponyo kini, tantu adaik diisi limbago dituang. Iyolah. Sudah itu, artinya manuruik pasan di baso, kok sang sako dikudarai, manih sako disaparonoan. Iyo. Malah rupo artinya. Kok darah tantu digelen, dagiang tu bakacau. Iyo. Artinya manuruik pasan di baso, kok baju tu dipakaian. Iyo. Salua tu dipasangan. Karih mintak disisian. Iyo. Artinya, kok gala mintak diimbauan di labuah nan rami, dilewakan di pasa nan rami, gala dilewakan di labuah nan golong. Diagiah surak sarantau di nagari. Iyolah. Andak tantang itu, Mak Pusako, kandak mungkin bagiah pintak palakuan beko, kito agiah surak sarantau ka basamo jo Angku Basa. Iyolah. Andak artinya, kandak buliah pintak balaku, baitulah. Kandak dibuliah pintak balaku teh namo pamintaan Mak Pusako tadi. Sampai dulu. Sampai, ko. Alah. Kumbali sambah. Mamak Imam Katik sagalo nan buak, sako juo sumando, pamuncak pun sakali. Yo. Punyo kandak lai bagiah pintak ai, urang ko adaik nan kami isi lai, Bal. Manuruik adaik, Yo. Lai ka diimbauan. Bana. Andak lai batua, asal kandak alah buliah, pintak alah balaku, lah sanang alah mati, sajo dalam kiro-kiro. Kita batua sambah angku Datuak. Insyaallah. Ah, Bapak Pusako. Ah, lai. Mamak Pusako. Ayo, lai. Kalakuan. Kok pakaian tu kini tantu ka dipakean. Iyolah. Saluak ka ditomboan, iyo, karih ka disisian. Kito pulang kali, Mamak Pusako, nama-nama nan ka ibo beko, iyo, nan kato ciek bana nan sabuah. Ko rami anak urang Bukittinggi, Mamak Pusako. Iyolah. Kapalai anak Padang Panjang. Bana. Ndak jadi, Simun jadi wali nagari. Iyo. Kini diangkek Datuak Sinaro Panjang. Ah, iyolah. Insyaallah. Jadi, jadi. Iyolah. Bana. Bana. Patah-patah lah. Iyolah. Patah lah dia namo tu. Iyolah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, kepada yang bersangkutan, teman kami, dulu bersama Pak Dikek, nah, bukan lagi teman kami, dia Pak Dikek, itu Pak Dikek. Itu Pak Dikek, dia duduk tagak gitu. Nah, tagak. Ini tu tagak gitu. Jadi, tagak, mohon kepada Bapak Sako untuk melaksanakan. Hah? Foto bang, bang, kalau minta mangapa foto saya? Mangaji, mangaji, tapi dalam hati. Betul. Mati ya, kamu siap-siap. Batie tadi mah. Batie pas saluak lakek beko deh. Yo. Rabah tagak ambiak, Bel. Rabah cek tagak ambiak. Lah, ambiak cek lah, lo. Ilia urang banyak lah, ilia tu. Yalah. Nah. Tempang ko. Samantaro Arbantoni kini jadi anak ketek, baju basaruang. Masuak ka dalam ninduak mambagi-bagi jamba. Alih itu. Biar bikun tanggang, ya. Nah, itu selempang, selempang. Kainnya perlu. In, sampai in, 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 talampau in. Ah, tu. Bantuan, bantuan, bantuan. Nek. Datuak, Datuak. Datuak Mon, Datuak. Talampau, talampau salah tu. Nan di dalam tu kalua, nak. Ah, tu ah. Kalua, kalua. Kalua, jawab di talampau. Iyolah, betul kan, Lola? Dia kau foto, kan? Betul, dia lo. Pangan waktu. Ah. Kena kenal tu saya. Kena kenal tu. Panitik, eh, panitik. Panitik, panitik. Ada, ada, ada panitik. Pakai sampai dengan guru. Guluang aja, guluang aja. Guluang aja lo. Cak panitik, guluang, guluang. Minta samek. Samek, samek lagi mau di guluang tu. Pinggangan tu dia. Wah, itu sekali lagi, ya. Eh, siko bawa itu. Ambo siko bawa itu. Payah itu. Masuk dah, dalam dah. Tu. Tu, awak jual tentu je dah. Oi, urang lua, tolong agiah teno, agak limo uncek. Betul, betul lah. Aku mau tekan dia. Puncak untuk masa papan depan lah. Nah, itu kan biasa. Iya, ini lah betul, betul, ya, betul, ya. Pemasangan saluak diserahkan kepada Angku Datuak Bungsu. Kepada Angku Datuak Bungsu, waktu dan tempat kita persilakan dengan segala hormat. Karena ada? Iya. Sabanyak urang nan dalam. Masuak tadi. Oh, saluak, masuak, saluak. Ha. Buka dulu yang lama. Buka dulu. Ha. Pasang-pasang tadi. Tu tadi, caliak lah, tembak lah tu. Baik, selanjutnya, panyisipan keris. Panyisipan keris diserahkan kepada Angku Urang Kayo Bandaro. Waktu dan tempat kita persilakan. Tuak, tuak, tuak. Macam tadi. Ah, siko, Pak, Pak, Pak. Ah, Pak, ayo, Pak. Oke, Pak, mantap, Pak. Tambahan, Pak, tambahan. Lah. Selanjutnya, penyerahan tongkat, tongkat estafet diserahkan kepada Mamak Pusako. Betul. Pusako nan ampek, selaku nan tuo. Lah. Kepada Datuak Sano Panjang yang telah dipakaikan pakaiannya, dipersilakan duduk di sebelah kiri Urang Kayo Bandaro. Dek, dek, dek. Kalem. Baik, selanjutnya, surat serantau. Surat serantau, kita persilakan kepada Angku Urang Kayo Bandaro. Silakan, waktu dan tempat dipersilakan. Yang mana? Kuat. Caliak, caliak, caliak tu. Dia main gambar, dia main gambar. Caliak, caliak je dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Batua jabun nak lambang kaulu, panembak kapa di muaro. Bari ampun ambo dahulu, sambuik wasalam dek nan basamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Angkuah batang malai tari sacek mandelo akan sampai di bawah. Sungguah pun ambo tagak badiri, bukannyo urang cadiak pandai, untuak baduduak nan basampuak. Naiak ka bukik banyak tabuik, turun ka utan kayu jati, ka bagadang banyak nan bagatak, bacampua jo kayu tamak. Takuik gampa ambo manuruik tuanku nan urang sati, urang gadang banyak nan batuah, urang dunia banyak nan karamat. Kasa ambun kasa baludu, marando banyak jati, basulam baju puluah, baju sanga dilampaukan. Minta ampun ambo dahulu, sabarang duduak di tapi, sabarang duduak di tanah, maaf nan sanga dilahankan. Bukan tamilang nak mangutai, tamilang taratak di kasa, bukan mangamang pandai-pandai, cuma untuak sarak sarantau. Dari Padang nak ka Simpang Ampek, basimpang jalan ka Simpang Alai. Bagaimana saudara tu, nan ditungga untuak nan pandai. Kami lawa di Pulau Limbang, nak usai mati daripun. Kok gawa amuan ditunggang, kok basuah ampun malabuah. Aduh, ya. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wa aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah. Yang kami hormati angku-angku niniak mamak, nan gadang basa batuah, bak kayu gadang di tangah padang, uriknyo tampek basama, batangnyo tampek basanda, dahannyo tampek bagantuang, daunnyo tampek baunduang. Buah ka diambiak dan dimakan oleh samua pamakan. Ka pai tampek barayo, ka pulang tampek babarito. Yang kami hormati imam katik, alim ulama, rueh binggang dalam nagari, nan tahu jo halal jo haram, nan janiah nan baiak jo buruak. Kok siang bacamin hadis, malam bacamin kitab, untuak panunjuak jalan di awak ka sarugo. Kamudian urang tuo cadiak pandai, urang nan arif bijaksano. Sabab dulu tando ka ujan, tolong ditangih tando ka ujan. Pandai manimpo sabalun langik, bisa manjawab sabalun jatuah. Pandai maagak maagiahkan. Kamudian pemuda, parik paga dalam nagari, urang nan babadan kuat, tanaga kekar, urang nan tanaga kekar, babadan kuat. Banyak jago daripado lalok. Pambela kabanaran, panghadang kaonaran. Alun bakilek alah bakalam, takilek ikan dalam aia, dalam bungo jantan batanam. Kamudian bubuah kanduang, nan tapeh di Minang Gadang, samarak alam Minangkabau, aman puruak di Ladang Manah. Auih tampek ka mintak aia, lapa tampek ka mintak makan. Kok takantuak takuik bakalang banta. Terima, bapak-bapak, ibu-ibu, para undangan, semuanya yang hadir pada siang hari ini. Pertama dan utama sekali, mari sama-sama kita memanjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala yang telah melimpahkan rahmat dan karunia-Nya kepada kita bersama, yang mana di siang hari yang dalam sore ini, malam ini, kita telah dapat berkumpul bersama memenuhi resepsi penyempurnaan gala daripada Datuak Sinuruik Panjang. Kemudian salawat dan salam tak lupa kita sampaikan kepada arwah junjungan kita, Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah berjuang dan bersusah payah untuk mengajak dan membawa kita dari lembah kejahilan alam yang gelap kepada lembah ketaatan alam yang terang benderang, seperti yang kita rasakan pada saat ini. Bapak-bapak, angku-angku, hadirin yang kami hormati, sebagaimana yang telah sama-sama kita ketahui bahwa pada hari ini, Kita di Aur Malintang melaksanakan resepsi baralek gadang malewakan gala sanak kamanakan suku Caniago dalam wilayah Aur Malintang, sakoto Aur Malintang. Basilang bapangka karajo nan bapokok, lah dijapuik sagalo angku niniak mamak, imam katik, alim ulama, pusako, nan tuo-tuo, cadiak pandai, mulia urang paidinyo dalam nagari. Kemudian, sudah hadir kita di lokasi ini dan di dalam balorong ini. Kita bersama-sama. Dari awal tadi lah samo kito liek, lah samo kito simak dan saksikan basamo-samo. Dimulai dari sambah manyambah, turiah dari silang bapangka karajo nan bapokok, kapado angku niniak mamak, imam katik, imam sasi balorong yang hadir pado waktu kini. Kemudian disampaikan tujuan dan maksud, yaitunya untuk menyempurnakan gala daripado Datuak Cemoro Panjang sabagai mamak suku, panghulu suku dari suku Caniago. Jadi, dengan demikian, diadakan musyawarah rapat besar angku niniak mamak, imam katik, alim ulama, manusia balorong yang hadir pado waktu kini. Yang dakek kato ciek bana sabuah, picak satapiak bulek nan sagolong. Kok picak lah bisa dilayangkan, bulek lah bisa digolongkan. Bulek aia ka pambuluah, buleknyo kato mupakaik. Sapakaik saisi balorong, mako dicabiak siriah silang bapangka, digatok cando bapinang, dipalih sadah, lalu dimakan, dimasakkan. Kemudian diagiah kandak silang bapangka, kandak nan bapokok, lah disaruangkan candonyo pakaian, lah dikenakan saluak, disisipkan keris. Surak sarantau pado saat ini sadang berlangsung. Maka, oleh sebab itu, dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, pada hari ini, Senin, tanggal 5 September tahun 2022, maka resmilah Arman Tony, sanak kamanakan suku Caniago, bagala Datuak Sinaro Panjang. Tua baru dah, baru tuang, ya. Nah, tadorong. Nah, dah apa? Nah, dek lain. Taruh pada apa sama yang itu. Nah, itu. Jadi, dengan demikian, karena kok adaik lah diisi limbago lah dituang, adaik lah diisi tanah limbago lah dituang abih. Kok hewannyo sabagai tradisi pangangkatan, kambiang lah dipotong pado tadi. Maka oleh sebab itu, kami sampaikan kepada bapak-bapak, angku-angku hadirin yang hadir pada kesempatan ini maupun yang tidak hadir pada kesempatan ini, mari kita sama-sama sampai menyampaikan. Kok basuo baliau di labuah nan golong, kok basobok nyo di galanggang nan rami, mako kito lah wajib dan harus maimbaukan gala yang bersangkutan, yaitu Datuak Sinaro Panjang. Ndak buliah lai disabuik namonyo atau galanyo nan dahulu. Dulunyo banamo Arman Tony Balala Panungkek, kini galanyo Datuak Sinaro Panjang. Mari sama-sama kita maklumi. Dan juga kami sampaikan, jangan menghina dan mencaci yang bersangkutan. Kini nanti bisa dipatapkan. Jadi, selanjutnya, kapado nan bersangkutan, dek karano barek lah bapikua, kok ringan lah bajinjiang, amanah lah ditarimo, sang sako lah disandang. Mako, jalankanlah amanah ini dengan sebenar-benarnya, dengan sungguh-sungguh dan kesosialan. Penuh tanggung jawab, karena seorang niniak mamak, niniak mamak ko ndak bagaji doh. Samo jo wali nagari, kalau wali nagari, ado gaji nan urang tarimo. Kalau niniak mamak, ndak ado gaji nan kito tarimo, ndak ado upah nan kami ka dapek. Hanyo lai, kok gaji lah, kok upah lah ino. Upek jo puji. Nah, upek puji. Kok lah pandai jo mambawan, tapaliaro sanak kamanakan, tajago adaik jo pusako, nah, dapeklah pujian, tu gaji nyo. Kok ndak bisa nyo mambawan, ndak pandai nyo mambawan, ndak tajago adaik jo pusako, nah, mako gaji nyo makian. Oleh sebab itu, kepada yang bersangkutan, dengan mohon sangat, kok bajalan luruih bakato bana, manampuah jalan nan pasa, manuruik galanggang nan rami. Tahadok sanak kamanakan dalam suku, kok mambilai samo laweh, mambagi samo rato, mahukum adil. Adil, ya. Jadi, kok indak tabawan bantuak itu, mako, kanailah sumpah saurang niniak mamak. Lah kito liek dalam bandarang kito, nan dinamokan tonggak tuo, tu tonggak tuo tu tabaliak latak. Pangka ka ateh, ujuang ka bawah. Kami pamberitahukan kapado para hadirin, mungkin yang alun tahu, baa kok takah itu. Karano dek ka ateh nyo ndak bapucuak, ka bawah ndak baurek, di tangah-tangah mambuek kumbang. Jadi, baitu pulo kapado Datuak Sumaro Panjang, ndak badulu dalam luruih bakato bana, batanago kuaik, baati, baati kasa. Mako, disumpah, sumpah kalamullah, sumpah adat, ka ateh ndak bapucuak, ka bawah ndak baurek, di tangah-tangah mambuek kumbang. Jadi, katahuilah, itu sumpah saurang niniak mamak di Minangkabau. Walaupun tidak dilaksanakan secara nyata, tapi itu sudah ketentuan. Itu makonyo tadi tonggak dakek Datuak Sumaro Panjang mamakai pakaian dan seluruh perangkatnya itu di hadapan tonggak yang bersangkutan. Itu saksi. Jadi, seorang niniak mamak adalah seorang pemimpin. Seorang pemimpin di Ranah Minang harus mempunyai metode, tipe. Jadi, ada delapan kriteria seorang pemimpin di Minangkabau. Yang pertama, teladan. Nah, teladan, kok gapuak indak mambuang lamak, cadiak indak mambuang kawan. Gadang indak maimpok, tinggi indak maimpok, gadang indak malendo. Itu yang teladan. Kemudian, adil, itu yang adil tadi. Mambilai samo laweh, mambagi samo rato, maukua samo panjang, mahukum samo barek. Kemudian ulek, ulek capek kaki ringan tangan. Capek kaki indak panaruang, ringan tangan indak pamacah. Ado juo urang capek kaki, manyepak juo tu lah. Tangan talampau tu. Tapi capek kaki dengan tangan, dia rumah tu, tapi makasuik indak itu lah. Jadi, kok ado sanak kamanakan dapek musibah, nah, inyo nan tibo dulu, sudah manaulah. Kemudian Arif. Arif. Kau ni, artinyo, kilek baliuang ka kaki, kilek camin nan ka muko. Tahu di gabak nan ka ujan, tahu di cawang nan ka paneh. Kemudian bijaksana. Bijaksana, nan tuo dihormati, nan ketek dikasihi. Samo gadang ibu bapo. Ibu bapo, ibu bapo samo diutamokan sekali. Tak maelo rambuik dalam tapuang. Tapuang indak tahu murah, rambuik indak tahu. Kemudian kerja keras. Kalau kerja keras, kok ndak tuah pampun urang. Kok ingin wak namo, tinggalan jasa. Kok ingin wak pandai, kuaik baraja. Kok ingin wak kayo, kuaik mancari. Jadi kok ingin kayo, mainlah mangalah. Kuaik mancari ilmu. Kemudian sosial. Budi banyak kucing dan murah. Urang indak babudi bak kayu mudah tabadak. Kemudian nan terakhir setia. Malompek samo patah, manyuruk samo bungkuak. Kok ketek samo dicacah, gadang samo dilapah. Baragu salah bateh, lambek salah babalah. Jadi itulah lapan kriteria pemimpin di dalam Minangkabau. Mudah-mudahan yang bersangkutan dapat menjalankan amanah ini, menjalankan ini dengan penuh kesabaran, kesosialan. Selanjutnya, kepada Bapak-bapak, angku-angku hadirin yang hadir pada kesempatan ini, dek karano beliau kembali dalam membawakan adat pusako, umua alun satahun jaguang, darah alun satapak kumang, tantu masih banyak kekurangan dan kekhilafan. Mari samo-samo kito lamah samo kito lalai, singkek samo kito adah, lamah samo kito pulang. Kok lupo baliau kito tunjuakan, talalok kito dahuan. Kemudian kepada angku mamak, urang tuo, saudara, nan sajamba makan, sabandiang duduak. Makan, suku Caniago, jan mudah-mudah sajo mamparantian mamak. Nan mamak ko ndak bisa diparantian kalau ndak jatuah di janjangnyo. Kalau jatuah di janjangnyo, guncangnyo. Makan bisa luo, indak pun ndak apo. Nan bajunyo bisa tangga surang. Baa baju bisa tangga surang? Nan partamo maningga, yo kito lah pasti. Nan namo datuak, nah, kamudian, saikek takabek talalah takaja. Nah, kok tatangkok, nah, kok tahukum, guys. Nah, itu baju tangga surang tu. Kamudian mangguguang mambaok tabang. Baa mangguguang mambaok tabang, sudah diangkek, kini bisuaknyo barangkek ka Jakarta. Ndak ado kaba barito lah sampai 2 tahun. Ndak ado kaba barito lah. Ah, tangga surang tu. Namun, di sidang, menurut saya. Jadi, itulah yang dapat kami sampaikan kepada Bapak-bapak hadirin. Mudah-mudahan menjadikan semangat bagi kita yang melaksanakan acara pada hari ini. Dan cuma itu yang dapat kami sampaikan pada kesempatan ini. Mohon maaf atas segala kesalahan. Terima kasih atas segala perhatian. Papek-papek batang sitawa, dipapek lalu disandakan. Kok ado sasek ambo bagala, ambo mohon dimaafkan. Nan kito maafkan. Alhamdulillah. Balah-balah batang lado, ambiak sabalah ka buek tadi. Pulang sambah dakek kito nan basamo. Yo, assalamualaikum, ambo sudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, selanjutnya, mau pembacaan doa kami minta kepada Imam, Abu Ulama. untuk pembacaan doa. Mak, tanggaleh, Mak. Sini, sini. Korong, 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 di korong. Korong dua, korong dua. Wah, korong lah. Lah, lah. Lah, kawan. Bagi pitih je ni, masuak dulu. Sariak, bawah kamba. Jadi ka pindah lah indang ni. Dia bara mulai indang sabaleh? Nangko lambek dia bawa jam 11 ya. Paliang nangko lambek tu nak. Nangko mungkin capek. Nangko capek. Nangko tu yo duduak sinan lah, mulo manyambahannyo lo tu. Yo, samanyo. Dia jam 11. Kalau betong. Betong sejak itu, kata mama tu, anu, apo tu ya? Kalau sampai tu. Yang tu coba. Ini ada terus ada. Hah? Ada tu. Gadang-gadang lah, betul-betul apo lah. Ngecek dulu. Ah, ya. Dua apa? Dua apa? Liang. Yang di mana, di mana? Kabun rumah, ke so kabun mangek. Itu so kabun nopo, ah. Iya, iya. Jalan ka lapang. Cik malah. Tago tu ayam tu bintang ya, itu nan gadang aja. Tago tu ayam, dah, apa, apa? Kedir Malai. Iyo, kedir, bukan Malai gini, ya. Malai. Kau rajin sangaik tu, tu lah, Bang, nama tu. Ada, ada. Tahan dulu, tahan dulu. Lah, salele, lah, salele. Satu, dua. Yo, yo, yo. Itu yang mas padia lah. Kalau nio lo, kau masuak lo, kau banyak. Jadi muko ado. Ini kan video nampak muko kami lah. Video, Mbak. Masa cuma. Gitar. Tigo panjang, 50.000, jambak duo. Atau Yus, Batu Jaluang, 50.000, jambak ciek. Ada lu, ini, satu, dua. Partai atau Sarang Leman. Jambak 100.000. Armita, Kampung. Dia dulu banyak lah foto. Jambak ciek. Kampung. Mana mau bajua? Satu, dua. Satu, dua. Anto. Oh, nak sampai dah. Rapek bana. Masuk, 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 masuk. Nan bundo kanduang, nan punyo bundo kanduang, foto. Nan ndak punyo bundo kanduang, kalua. Ndak ado bundo kanduang, ndak bisa foto lah. Bangek. Mangkayo bae taruih. Satu, dua, sini, satu, dua. Satu, dua. Tahan dulu sakali lai. Dua. Nah, mulai, mulai. Satu, dua. Iko caliak, kami caliak, ya. Satu, dua. Terus, main jarak, main jarak, main jarak. Satu, dua. Satu, dua. Bang. Nah, satu, dua. Satu, dua. Bang, tolong cek, Bang. Hah? Tunggu, tunggu. Satu, dua. Ko sini lo. Pe sini lo. Aluih dah gue. Satu, dua. Aluih dah gue, nah, semua tinggi ya udah tua ya, Bang. Ya, bebas, Bang. Satu, dua. Tahan dulu, tahan dulu. Lambai ka tangan, lambai ka HP ko. Foto tu, difoto lo deh. Mulai, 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 foto. Mulai, satu, dua. HP tangan lo. Biaso lo, normal lo, satu, dua. Kursi tu lo nggak sih dah? Kursi dah, kursi rekam dah. Bilang dah. Cek deh, cek deh. Nampak, nampak. Ah, tu ah. Lah, satu, dua. Ya, sekali lagi, satu, dua. Bebas, bebas. Satu, dua. Nah. Terima kasih. Silakan buka. Oi. Laki-laki tu je, Mak.